Oh, nagiri wahi ka joke was what the serious journey. Kasi dans rio yujits ka hawa noji on dajets ko in star na tagaruni. Se presenta, su nombre es Gatsi Danzarillo, es del clan del Lobo. All around the world, in every country there is turmoil. There are people protesting in every country about the corruption in every government. Et dans chaque pays, il y a de la corruption et partout, il y a des protestations des gens à l'égard de leur gouvernement. Y por todos lados del mundo hay protestas en todos los países. La gente está diciendo no a sus gobiernos. Every country has their different reasons, but the number one thing that unifies every person on the planet is what is happening to our environment. Et les gens disent plusieurs choses à cet égard-là, mais la chose qui unifie tout le monde, c'est ce qui arrive en ce moment à notre environnement. Y por todos lados las voces de la gente hablan de muchas cosas, pero lo que nos unifica es acerca de lo que ocurre a nuestro medio ambiente. But we know that every country is staying locked within its political systems that gives the people no channels, no avenues to do anything about what is being done to our planet. Mais nous savons que les gens sont pris par leur système politique, ils ne leur donnent pas d'issue d'action pour pouvoir faire quelque chose d'effectif pour notre mère Terre. Pero sabemos que los gobiernos están haciendo que la gente esté atrapada en esos sistemas y que no puedan encontrar una salida para hacer algo efectivamente real. There seems to be a conspiracy of every country on earth through their political systems and their economic system to keep everybody locked into continued destruction of our Mother Earth. Et il semblerait que tous les politiques de gouvernement font justement que les gens restent pris, enfermés dans la destruction continuelle de notre mère Terre. Y parecería que todas las políticas mundiales están destinadas a que la gente se quede encerrada en la destrucción de nuestra madre Tierra. At the head of the destruction of our Mother Earth is the United States, is Canada, is France, Britain. All of these countries are leading the way to the destruction of our Mother Earth. Et à la tête de cette destruction, on retrouve les États-Unis, le Canada, la France, la Grande-Bretagne. Ils sont tous en train de diriger vers la destruction de notre mère Terre. Y a la cabeza de esta destrucción se encuentra los Estados Unidos, Canadá, la Gran Bretaña, Francia. Todos estos países están dirigiendo la tierra hacia su destrucción. The only country on the planet that is breaking out of those corrupt political and economic systems is Venezuela. Et le seul pays qui est en train de se séparer de ces chaînes systémiques politiques, c'est le Venezuela. Y el único país que se está separando de esta corrupción sistemática es Venezuela. Right now you hear Canadian politicians saying that there is policies we have to put in place, but they know that it is unrealistic because of the economic system they are a part of. Et en ce moment, vous entendez des politiciens canadiens qui disent qu'il y a des politiques qui doivent être mises en place, mais c'est complètement imposible à cause justement du système dans lequel ils sont pris. Y en este momento escuchan a políticos de Canadá que dicen que hay que hacer ciertas políticas, siendo que son una bola de mentirosos porque con su sistema no pueden aplicarlas. If we want to save our planet, we have to break out of the economic and political system of democapitalism. That is democracy protecting capitalism. Et si nous voulons sauver notre mère Terre, nous devons nous séparer de ce système de démocapitalisme qui veut dire la démocratie qui protège le capitalisme. Y si queremos proteger y salvar a nuestra madre Tierra, tenemos que separarnos de este proceso del democapitalismo que es la democracia que protege al capitalismo. The people of Venezuela has seen this back in the early 90s. It was Hugo Chavez's movement to get away and break out of those corrupt political and economic systems. Et ça a été Hugo Chavez qui avait vu ça dans les années 90 et c'est lui qui a dirigé le mouvement pour se séparer de ces structures corrompues.
Y fue Hugo Chávez quien dirigió a su país para separarse de estas estructuras corruptas porque vio efectivamente el problema. As you know, Hugo Chavez pulled the gold of Venezuela out of Britain back in the early 2000s. And for this, the people of Venezuela are paying the price by the corrupt governments of, again, Britain, France, Canada, and the United States. Et comme vous le savez, Hugo Chavez a retiré l'or qu'il y avait à Londres, l'or qui appartenait au Venezuela, puis c'est à cause de ça que les gens aujourd'hui sont en train de payer le prix à cause de ces pays corrompus comme le Canada, les États-Unis, la Grande-Bretagne et la France. Y es Hugo Chávez que vio que tenía que sacar el oro de Londres que le pertenecía al pueblo venezolano y hoy el pueblo venezolano está pagando ese precio debido a estas imposiciones corruptas de Francia, Estados Unidos, Gran Bretaña, Canadá, entre otros. It is going to be painful if we are going to save our Mother Earth. We have to take drastic actions, which means breaking out of those corrupt political and economic systems. Et pour pouvoir protéger notre mère Terre, il va falloir que ça soit drastique la façon dont on va se séparer de ces structures corrompues. Y para que podamos salvar a nuestra madre Tierra va a tener que ser algo drástico de la forma en que nos separemos de estas corrupciones. In Venezuela, it is because of the espionage of the United States, Canada, Britain, and France that is dividing the country, taking the people's vision off of the true thing, which is to save our Mother Earth. En Venezuela lo que ocurre es que justamente estas corrupciones de estos países como Francia, Estados Unidos, Gran Bretaña y Canadá son ellos los que están haciendo el espionaje para dividir a la gente en Venezuela, siendo que tienen que estar unidos para la defensa de nuestra madre tierra. Et ce qui arrive, c'est que c'est à cause de l'espionnage de ces pays comme la Grande-Bretagne, la France, les États-Unis et le Canada, que c'est eux qui sont en train de pousser pour la division des gens au Venezuela, alors que ça devrait être eux qui sont unifiés pour la défense de notre mère Terre. In the early 80s, the so-called President of the United States, Ronald Reagan, identified that there is an axis of evil in this world. There is an axis of evil. It is the United States, Canada, Britain, and France. Le président, ainsi appelé président des États-Unis, Ronald Reagan, avait identifié qu'il y avait un axe du mal.